93. 93. Zavisne rečenice sa li. Bisetninger med om. Ne znam da li on mene voli. Jeg vet ikke om han elsker meg. Ne znam hoće li se on vratiti. Jeg vet ikke om han kommer tilbake. Ne znam hoće li me nazvati. Jeg vet ikke om han vil ringe meg. Voli li on mene ipak? Om han elsker meg? Hoće li se on ipak vratiti? Om han kommer tilbake? Hoće li me on ipak nazvati? Om han vil ringe meg? Pitam se, misli li on na mene? Jeg lurer på om han tenker på meg. Pitam se, ima li on neku drugu? Jeg lurer på om han har ei annen. Pitam se, laže li on? Jeg lurer på om han lyver. Misli li on ipak na mene? Om han tenker på meg? Ima li on ipak neku drugu? Om han har en annen? Govori li on ipak istinu? Om han snakker sant? Nisam sigurna, voli li on mene zaista? Jeg i tvil om han virkelig liker meg. Nisam sigurna, hoće li mi on pisati? Jeg i tvil om han vil skrive til meg. Nisam sigurna, hoće li me on oženiti? Jeg i tvil om han vil gifte seg med meg. Voli li on mene zaista? Om han virkelig liker meg? Hoće li mi ipak pisati? Om han vil skrive til meg? Hoće li me ipak oženiti? Om han vil gifte seg med meg?